Shalom Bapak Ibu Saudara-saudari yang terkasih di dalam Tuhan. Mengucap syukur buat kebaikan Tuhan dan penyertaan Tuhan di dalam hidup kita. Terbukti sampai hari ini di tahun yang baru 2021 penyertaan Tuhan tetap ada dalam kehidupan kita. Mari Bapak Ibu Saudara-saudari kita mau naikkan penyembahan yang terbaik, pujian yang terbaik buat Allah yang sudah hidup, yang selalu menyertai kehidupan kita. Kita tundukkan kepala, kita saat teduh. Terima kasih Tuhan buat penyertaan-Mu yang begitu besar di dalam kehidupan kami. Setiap detik di dalam kehidupan kami boleh rasakan kebaikan Tuhan yang tak pernah berhenti dalam hidup kami. Kami mengucap syukur Tuhan buat hari ini, di mana hari ini hari pertama kami memasuki tahun yang baru 2021. Kami tahu Tuhan, bukan karena kuat dan gagah kami, bukan karena hebatnya kami ada sampai hari ini. Tapi semua karena anugerah Tuhan, semua karena perkenanan-Mu dalam kehidupan kami Tuhan. Terima kasih Tuhan Yesus buat segala kebaikan-Mu. Semuanya kami persembahkan kehidupan kami hanya bagi nama-Mu Allah yang hidup. Kami mengucap syukur. Amin. Kita angkat pujian, Engkau bersamaku. Bersamamu Tuhan. Engkau ada bersamaku di tiap musim hidupku. Tak pernah Kau biarkan ku sendiri. Tuhan, kekuatan di jiwaku adalah bersamamu. Tak pernah ku ragukan kasih-Mu. Bersamamu Bapa, ku lewati semua perkenanan-Mu yang teguhkan hatiku. Engkau yang bertindak, memberi pertolongan. Anugerah-Mu besar melimpah bagiku. Kembali kita angkat pujian ini. Engkau ada bersama kami Tuhan. Engkau ada bersamaku di tiap musim hidupku. Yesus. Tak pernah Kau biarkan ku sendiri. Kekuatan di jiwaku adalah bersama-Mu. Yes, Lord. Tak pernah ku ragu
Puji nama Tuhan. Di hari pertama di 2021 ini kita terus mau bersuka cita bagi nama Tuhan. Kita terus mau puji nama Tuhan. Kita sembah Tuhan walaupun di keadaan yang terbatas di rumah kita masing-masing. Tapi kita mau sama-sama terus bersuka cita. Mari kita puji nama Tuhan. Kita angkat pujian bersama di Badai Topan Dunia. Kita angkat pujian. Mari bertepuk tangan Bapak Ibu. Di badai topan dunia, Tuhanlah perlindunganmu. Kendati goncang semesta, Tuhanlah perlindunganmu. Ya Yesus gunung batu di dunia, di dunia, di dunia. Ya Yesus gunung batu di dunia, tempat berlindung yang teguh. Baik siang maupun malam gelap, Tuhanlah perlindunganmu. Niscaya takutmu lenyap, Tuhanlah perlindunganmu. Ya Yesus gunung batu di dunia, di dunia, di dunia. Ya Yesus gunung batu di dunia, tempat berlindung yang teguh. Ayat yang ketiga. Dan biar badai menyerang, Tuhanlah perlindunganmu. Padanya kau tetap tentram, Tuhanlah perlindunganmu. Ya Yesus gunung batu di dunia, di dunia, di dunia. Ya Yesus gunung batu di dunia, tempat berlindung yang teguh. Ayat yang keempat. Haleluya. Gunung batu yang tetap, Engkaulah perlindunganku. Di tiap waktu dan tempat, Engkaulah perlindunganku. Ya Yesus gunung batu di dunia, di dunia, di dunia. Ya Yesus gunung batu di dunia, tempat berlindung yang teguh. Puji nama Tuhan. Baik, sebentar lagi kita akan mendengarkan renungan yang akan dibawakan oleh Pendeta Stephen Paul dan yang diterjemahkan oleh Bapak Gus E. Chandra. Namun sebelumnya akan mendengarkan kesaksian dari Bapak Petrus Jonathan. Mari kita sambut firman Tuhan dengan pujian, Aku tahu Tuhan menguasai hari esok. Kita angkat pujian ini. Takkan hari esokku hanya hidup bagimu. Ku tak tahu esok terangkah ataukah hari gelap. Ku tak khawatir hari esok, karena ku tahu janjinya. Kini ku berserah penuh, karena Dia Maha tahu. Banyak hal yang akan terjadi dalam hidupku ini. Ku tahu siapa yang berkuasa mengatur semuanya.
firman-Mu beri penerang hidupku, Kau pandu selalu, darah-Mu beri lindungan. Banyak hal yang kan terjadi dalam hidupku ini. Ku tahu siapa yang berkuasa mengatur semuanya. Banyak hal yang kan terjadi dalam hidupku ini. Ku tahu siapa yang berkuasa mengatur semuanya. Shalom Bapak Ibu yang terkasih. Saya mewakili hamba Tuhan dan majelis mengucapkan selamat Tahun Baru 2021 kepada kita semua. Tahun 2020 merupakan tahun yang sulit bagi kita semua, bahkan bagi seluruh umat manusia. Semua harapan, rencana, target hancur berantakan. Usaha-usaha banyak yang bangkrut, para pekerja juga banyak yang terkena PHK. Kehidupan seperti di restart nol kembali. Saya termasuk yang terkena dampak cukup parah, karena sebelum saat lockdown bulan Maret, saya bekerja untuk mengejar season lebaran. Tapi begitu semuanya sudah siap, saatnya berjualan malah semuanya ditutup, semuanya di lockdown. Barang begitu banyak di gudang, nggak bisa keluar, para langganan pun nggak bisa bayar karena toko-toko semua tutup, tidak bisa ditagih. Semua tagihan langsung macet total. Saya saat itu sangat-sangat mengalami stres yang berat. Kemudian ditambah lagi saya sekitar akhir Juni terkena serangan jantung juga, tepatnya hari Sabtu 27 Juni. Ini yang mau saya saksikan pada kesempatan hari ini. Malam itu setelah saya bermain badminton, saya masih sharing dengan saudara Acung yang kebetulan main ke rumah. Kami membicarakan persiapan untuk mengadakan kebaktian offline setelah beberapa bulan tutup, dan kami akan memulai kembali ibadah offline. Setelah berbincang-bincang cukup lama, kemudian saudara Acung pulang, maka saya pun setelah itu mandi, dan setelah keluar dari kamar mandi, dada saya mulai terasa sakit dan menusuk sampai ke punggung. Di saat itu saya yakin Tuhan langsung bekerja, karena Tuhan memberikan saya hikmat untuk menggoogling ciri-ciri serangan jantung. Suatu hal yang tidak pernah terpikirkan bahwa saya bisa mencari itu di Google. Dan ternyata semua tanda-tanda yang ada itu sama persis dengan yang saya rasakan. Di perjalanan saya merasakan sakit yang begitu hebat, sampai saatnya saya menyerah dan berkata dalam hati, Tuhan, saya sudah tidak tahan. Dan kalau saya sudah siap, kalau memang Tuhan mau memanggil saya. Di kepala saya hanya berputar sebuah lagu, kemurahan lebih dari hidup. Saya merasa untuk apa saya meminta tetap hidup, karena kebaikan Tuhan yang sudah ada dalam kehidupan saya melebihi hidup saya itu sendiri. Singkat cerita, sampai rumah sakit langsung ditangani di IGD, dan bukan juga sebuah kebetulan di mana Tuhan mempersiapkan dokter jaga yang menangani saya masih saudara, dan dengan begitu cepat dia mempersiapkan semuanya, memeriksa dan mengecek dan memanggil dokter jantung. Jam 10.45 saya masuk ke rumah sakit, dan jam 1.30 dini hari saya kemudian dioperasi masang pembuluh di pembuluh jantung saya. Seluruh pembuluh jantung saya bagus, hanya satu titik yang tersumbat, 100% tersumbatnya. Ketika dokter menemukan titik itu, dia sempat berkata, gila, ini sebuah mujizat kalau lu tuh masih hidup. Wow, amazing.
karya Tuhan dalam hidup saya. Yang tersumbat ialah pembuluh jantung terbesar sebelah kanan di mana darah balik dari tubuh ke jantung saya. Saya bersyukur untuk semuanya di mana saya mendapatkan second life, kehidupan kedua yang Tuhan anugerahkan kepada saya. Setelah operasi, kembali cemas akan biaya pengobatan yang pasti mahal dan saya bayar pakai apa. Secara beberapa bulan tidak ada pemasukan sama sekali dari para buyer. Tapi sekali lagi Tuhan bekerja di mana saya sudah beberapa tahun saya ikut asuransi yang waktu itu sebenarnya saya tidak mau karena terlalu mahal menurut saya. Tetapi agen saya yang kebetulan adik ipar terus memaksa saya karena riwayat keluarga dari papa, koko semua yang sudah dipasang ring. Kembali rencana Tuhan yang terbaik di mana semua biaya ditanggung asuransi alias saya tidak usah bayar sama sekali. Saat membuat kesaksian ini tepat 6 bulan Tuhan pimpin kehidupan kedua saya. Kesehatan berangsur pulih walaupun tidak bisa seperti sedia kala. Dikarenakan waktu darah tersumbat 100% ada sel-sel yang tidak dapat oksigen dan mati sehingga ada penurunan kinerja di organ tubuh saya. Saudaraku, dimanapun berada, apapun kondisi kalian saat ini, mungkin ada masalah, ujian, cobaan dalam kehidupan. Janganlah pernah meragukan Tuhan. Jangan pernah kecewa kepadanya. Jangan pernah sedikit pun terlintas marah kepadanya. Karena rencana Tuhan yang terbaik untuk kita. Walaupun sepertinya tidak ada jalan di depan buntu, tetaplah berharap kepadanya. Tidak ada pengharapan lain yang sejati selain kepada Tuhan kita Yesus Kristus. Sebelum saya tutup, tahun 2020 sudah berlalu. Dan 2021 ada di depan kita. Kesulitan belum berlalu, tapi ingatlah bahwa Tuhan pimpin kita. Tuhan sudah memimpin kita melewati 2020. Dahsyat segala rencananya dalam kehidupan kita. Selamat tahun baru untuk kita semua. Tetap optimis di tahun 2021. Tetap sehat, tetap pakai masker, tetap cuci tangan. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Amin. Here because of your grace. I am here because of your love, Lord Jesus. I am so thankful for your grace abounds to me. I am here because of your grace. I am here because of your love, Lord Jesus. I am so thankful by your grace abounds to me. Thank you, Jesus, Jesus, Jesus. Thank you, Jesus. It's only by your grace that I could live today. Forever I will praise your name. Ku ada sebab anugerahmu. Ku ada karena kasih-Mu, Tuhan Yesus. Ku berterima kasih buat kasih rahmat-Mu. Terima kasih Yesus, Yesus. Terima kasih
pujimu selamanya. Thank you Jesus, Jesus, Jesus. Thank you Jesus. It's only by your grace that I could live today. Forever I will praise your name. Mari kita masuk di dalam doa sebelum kita mendengarkan firman Tuhan. 我们还没有听神的话语之前，请我们一起进入祷告。 Bapa kami bersyukur kepadamu. 我们在天上的父，我们向你感恩， Pemeliharaanmu kepada kami sepanjang tahun sudah kami nikmati. 你这一整年的带领，我们已经领受了。 Hari ini kami memasuki hari pertama di tahun yang baru. 今天我们进入新年的第一天， Tuhan, kami ingin berjalan bersamamu. 主啊，我们要与你同行， Melewati sepanjang tahun 2021 bersama denganmu sehingga berkat-Mu menyertai kami. 我们要经过2021年与你同行，让你的恩典不断的随着我们。 Kiranya melalui firman-Mu Tuhan Engkau membimbing kami. 但愿透过你的话语，你再一次带领我们。 Kami berserah kepadamu Bapa, dengarlah doa kami. 我们完全交托祷告，求你垂听。 Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. 我们这样祷告是奉靠主耶稣基督圣名求的， Amin. 阿门。 Mari kita bersama-sama melihat satu bagian dari firman Tuhan di Yeremia pasal 29 ayat yang ke-11. 请我们一起打开耶利米书第11章。 Yeremia 29 ayat yang ke-11. 耶利米书第29章第11节， Saya akan bacakan sekali, saya itu bagus baca dalam Mandarin. 我们先用印尼文来念。 Sebab aku ini mengetahui rancangan-rancangan apa yang ada padaku mengenai kamu. Demikianlah firman Tuhan, yaitu rancangan damai sejahtera dan bukan rancangan kecelakaan, untuk memberikan kepadamu hari depan yang penuh harapan. 耶和华说：“我知道，我向你们所怀的意念是赐平安的意念，不是降灾祸的意念，要叫你们末后有指望。” Saudara, 1 tahun telah kita lalui dan kini tahun yang baru telah tiba. 弟兄姐妹，一年已经过去了，今天我们面临新的一年， Banyak hal yang sudah kita lalui, 有很多事情我们已经度过了， entah itu baik maupun yang buruk. 无论是好是坏。 Sebagian doa-doa kita mungkin dijawab, tapi ada sebagian doa kita yang tidak dijawab 可 Tuhan. 能我们的祷告蒙垂听，但可能有一些祷告也不蒙上帝应允。 Ya, kita mesti menunggu sampai waktunya Tuhan. 我们还需要再等待上帝的时间。 Masalah yang lalu telah dilalui, tetapi ada masalah lain yang akan kita hadapi di depan. 过去的困难我们已经度过，但是有可能在面前也有新的挑战。 Tapi saudara, saya mau katakan memasuki tahun yang baru ini, 但是我要告诉大家，当我们进入新的一年， janji Tuhan bagi umatnya tetap ada. 上帝对他子民的应许仍然存在。 Dia senantiasa memberikan rancangan damai sejahtera bagi umatnya yang setia mengasihi dia. 上帝在我们生命中的计划，永远都是赐平安的计划。 Saat kita terus mendekat kepada dia, 当我们不断的亲近他的时候， dia akan membimbing kita, 他就会带领我们， memberikan hati yang mengasihi dia, 赐给我们一颗爱上帝的心， dan juga memberikan kita kemampuan agar kita bisa hidup taat sesuai 而 firman-Nya. 上帝赐给我们一个能力来顺服行在他的旨意下。 Janji Tuhan tetap ada buat kita. 上帝的应许仍然与我们同在。 Saudara, tadi kita sudah mendengar bersama kesaksian saudara Celiong. 刚才我们已经听过质量弟兄做的见证，
Bagaimana dia hampir lewat karena serangan jantung yang mendadak terjadi. 就是在不久前，因为这个心脏发作，他差一点过世， Tapi Tuhan tetap menjaga dia sampai hari ini. 但是上帝仍然保守他直到今天。 Sudah dari kejadian yang dialami saudara Celiong kita diingatkan lagi bahwa ada hal-hal yang tak terduga bisa terjadi dalam kehidupan 透过 kita. 志良弟兄的见证，我们再次被提醒，有 Bagaimana 一些事情 kita 是会突然发生的。 Bagaimana kita akan melewati 350 hari ke depan? 我们如何在度过今年的365天呢？ Itu pun kalau kita bisa melewatinya. 如果我们能度过， 365 hari ke depan. 我们前面的365天， 如 Bersama 果我们能够度过， Bersama siapa kita akan 我们 melewatinya? 又跟谁一起度过？ Tentu saya yakin kita berharap bisa bersama keluarga kita melewatinya. 当然，我们向往我们能够跟我们的家人一起度过。 Tetapi keluarga kita tidak akan bisa menjamin untuk bisa bersama kita melewati tahun ini. 但是我们的家人不能保证我们能够顺顺利利度过这个365天， Hanya Tuhan yang bisa. 只有上帝能。 Saudara, kita pernah merenungkan firman Tuhan tentang Ebenezer. 我们曾经这个思考过上帝的话语，关于这个以便以谢， Bagaimana Tuhan memimpin sampai di sini. 上帝如何带领以便以谢。 Tuhan sudah memimpin kita sampai di sini. 以便以谢意思就是上帝带领到这里。 Maka saya percaya Tuhan akan memimpin kita juga di hari-hari ke depan. 所以我也深信，在我们前面的道路，上帝也会带领。 Karena dialah sumber bimbingan sumber bimbingan buat anak-anak Tuhan. 因为他是上帝儿女们的源头， Dia Tuhan yang tidak hanya mengetahui masa depan, 他是我们的知道我们前途的主， tapi dia bisa melakukan sesuatu terhadap masa depan kita. 但是他也能够在我们的前途中做出某一件事的主。 Karena Alkitab mengatakan dialah yang memiliki dunia ini. 因为圣经告诉我们，上帝是拥有这个世界的， Dia menciptakannya, 他是创造这个世界的， dia mengaturnya, 他掌管整个世界， dan dia tertarik dengan kehidupan kita di dalamnya. 而上帝也对我们的生活，上帝有趣， Dan dia mengontrol semua kejadian di dalamnya. 而且上帝在我们生活中的每一个细节，上帝都亲自安排。 Maka sudah seharusnya kita melewati tahun 2021 ini bersama dengan Tuhan. 所以那是理所当然。如果我们要平安度过，我们应该跟上帝一起度过。 Bagaimana kita bisa melewati 2021 bersama Tuhan? 我们如何能够度过一组同度过2021年呢？ Sehingga rancangan damai sejahteranya itu senantiasa menyertai kita. 直到上帝所计划的平安能够不断的随着我们。 Mari kita belajar 3 hal hari 我们 ini. 在这里又学 Yang 3方面。 pertama, lakukan segala sesuatu di dalam Tuhan. 第一方面，我们就是所作所为都要在主里面。 Artinya dalam segala sesuatu yang kita lakukan dengan perkataan atau perbuatan, lakukan semua itu dalam nama Tuhan. 意思就是说，我们的言语、我们的行为做的时候，都要奉主的名而做。 Ingatlah Tuhan dalam setiap perbuatan 在 kita. 你所作所为，你都要纪念上帝。 Baik dalam pekerjaan, baik di kantor, 无论是在公司，无论在事业上， di rumah, di jalan, 在家里，在路上， di sekolah, 在 dalam 学 lingkungan 校， sosial, 在你的社交圈子里， di keluarga dan pergaulan kita. 在你的家庭里，在你的社交里， Ingat selalu akan 你要 Tuhan. 不断的纪念上帝。 Lakukan perbuatan-perbuatan yang sesuai dengan kebenaran Tuhan. 你要做一些照着神的真理而行的事。 Lakukan segala sesuatu seperti kita melakukannya untuk Tuhan. 你的所作所为就好像你是为上帝而做。
Kalau itu yang kita lakukan, 如 saudara, 果我们是这样做的 kita 话， tidak akan berani berbuat curang. 我们不可能敢作弊， Kita ingat bahwa apa yang kita lakukan untuk Tuhan. 因为我们记得我们所作所为是为了主。 Itu akan menjaga kehidupan kita. 那么我们这样的行为会照顾、会保守我们。 Maka saudara, mari kita mulai melatih diri untuk bertanya, apakah yang saya lakukan ini itu yang Tuhan mau? 所以我们从现在开始学习，我们的所做的每一件事，我们都要想，这是不是上帝所愿？ Mari hadirkan Tuhan dalam kehidupan sehari-hari kita. 让我们在每一天的生活中，上帝存在。 Jadi Tuhan bukan hanya di gereja, 所以我们的上帝不是单是在教会里， tapi dalam kehidupan sehari-hari kita dia juga ada. 但是在我们日常生活中，上帝也与我们同在。 Dan Tuhan ingin membimbing kita di dalam segala hal dalam kehidupan 而我们 kita. 的上帝在我们生活的每一个层面，上帝都要引领我们， Mari kita melatih diri untuk bertanya kepada 让我们不断的锻炼我们，在每一件事情上，我们都要仰望问主。 Tuhan, apakah ini yang Kau mau aku lakukan? 主啊，这是不是你要我所做的？ Kalau iya, aku akan lakukan. 如果是，我就要做。 Saudara, itu yang pertama, saudara. 这是第一点。 Yang kedua, kita belajar dari pengalaman. 第二点，我们从我们的经验中，我们学习。 Saudara, Mazmur mengatakan bahwa aku tertindas itu baik bagiku supaya aku belajar 在 ketetapan-ketetapanmu. 诗篇里记载，我受欺压，我受逼迫，对我有好处，因为让我能够学到上帝的律法。 Saudara, segala ujian dan pencobaan yang Tuhan izinkan dalam hidup kita adalah untuk pembelajaran bagi kita. 所以，弟兄，我们生活上所面对的每一个试验，都是上帝允许我们面对，让我们学到一些功课， Agar kita bisa hidup lebih baik di hadapan 让我 Tuhan. 们在神的面前，我们能够活得更好，更蒙他喜悦。 Tuhan senantiasa membentuk hidup kita melalui segala keadaan maupun kondisi yang kita hadapi. 上帝透过我们生活的每一个环境、每一个事件来塑造我们， Sehingga kita menjadi lebih kuat menghadapi masalah-masalah yang lebih besar. 好让我们能够更有力来面对更大的问题， Kita menjadi lebih tangguh 我们变得更坚强， karena Tuhan mengizinkan kesukaran itu hadir dalam hidup 因为上 kita. 帝允许这些困难重重在我们生活中发生。 Saudara, mari kita terbuka di hadapan Tuhan. 主啊，弟兄姐妹，让我们在主的面前，我们敞开， Kita belajar dari setiap masalah yang kita hadapi. 我们从我们面对的一些困难中，我们学习， Maka kita akan menjadi manusia yang lebih berkenan 那 kepadanya. 么我们就会成为一个在神面前更蒙他喜悦的一个人。 Karena hidup ini adalah proses semakin menyenangkan hati Tuhan melalui hidup kita. 因为这个生活就是一个过程，让透过这个过程，我们更蒙上帝喜悦。 Mari belajar dari setiap pengalaman yang kita lalui. 透过每一个我们所经历的经验里， Belajar dari tahun yang sudah kita lalui. 透过过去的一年，我们学习， Evaluasi apa yang perlu kita perbaiki untuk memasuki tahun yang 我 baru. 们在这反省什么事情可以改善，让我们更好的进入新的一年。 Yang akan kita mulai hari ini 1 Januari 那就是我们 2021. 今天又进入的第一天，新年的第一天。 Kesalahan yang pernah kita lakukan tidak perlu terulang lagi. 我们以前所犯的错，我们不需要再重复。 Dan kebaikan yang sudah kita lakukan biarlah dapat lebih kita kerjakan dalam tahun yang 而我 baru. 们所做的好事，让来新的一年里，我们能够做得更好。 Mari kita belajar dari pengalaman. 让我们透过过去的经验，我们学习， Sehingga kita bisa mengakhiri tahun 2021 dengan berhasil di mata Tuhan. 让我们在这个2021年，我们能够很成功的在上帝眼中很成功的结束。 Yang ketiga, 第 saudara, 三点， kita mesti punya iman yang disertai perbuatan. 我们第三就是要有行为的信心。 Saudara, Yakobus mengatakan iman
tidak disertai perbuatan itu mati. 雅各书告诉我们，没有行为的信心是死的。 Maka saudara, keyakinan iman dan kehidupan doa itu harus selalu diimbangi dengan perbuatan. 所以弟兄姐妹，我们的信心、我们的祷告生活要有行为来印证。 Karena iman tanpa perbuatan itu ada iman yang mati. 因为如果没有行为的信心，是死的信心。 Sedangkan iman yang disertai perbuatan-perbuatan akan menghasilkan mujizat dalam kehidupan kita. 但是如果随着行为的信心，会带来一些我们想不到的神迹。 Karena kita akan melihat kuasa Tuhan dinyatakan. 因为在这样情况下，我们可以看到上帝的大能彰显。 Tapi memang seringkali waktu kita mau melangkah dengan iman ada ketakutan yang menghalangi kita. 但是常常我们又凭着信心踏出一步的时候，我们有一些恐惧感。 Pikiran dan logika kita itu bertolak belakang dengan iman yang kita miliki. 我们的思想跟我们的信心往往会互相冲突。 Tetapi kita mesti menyingkirkan segala ketakutan dan mulai melangkah dengan iman. 但是我们又把这些恐惧感除去，让我们以信心来踏出我们的一步一步。 Maka kita akan melihat hasil yang luar biasa dari perbuatan yang kita 那 lakukan. 么我们就透过我们的行为，我们可以看到我们想不到的效果。 Perbuatan yang didasarkan iman kita kepada Tuhan. 那就是我们凭着信心的行为的那个效果。 Saudara, jangan biarkan ketakutan itu menghambat kita. 不要让这些恐惧来拦阻我们， Karena seringkali ketakutan itu membuat kita tidak percaya kepada Tuhan. 因为常常这些恐惧感会使到我们不相信上帝。 Padahal Tuhan kita Tuhan yang sanggup melakukan apa yang tidak mungkin bagi kita. 事实上，我们的上帝是能够，是大能的，是能够做一些我们想不到的事。 Di bulan Desember kita sudah belajar bagaimana Tuhan sanggup melakukan pertukaran. 在12月份，我们已经学到，就是上帝能够以兑换的方法来，做他要做的事， Penderitaan diganti penghiburan. 就是把这个喜乐把这个悲伤换成喜乐， Khawatir diganti damai sejahtera. 把那个忧虑换成平安。 Kesesakan diganti kelegaan. 我们的这个困扰换成一个这个喜乐的心， Mati kekal diganti hidup yang kekal. 我们的永死换成我们的永生， Ketakutan diganti ketenangan. 我们的惧怕换成我们的平静。 Saudara, Tuhan kita bisa melakukan pertukaran. 我们的上帝是有能力兑换的， Mari kita terus merenungkan firman-Nya. 让我们不断的思考上帝的话语， Sehingga kita mendapatkan kekuatan dari firman Tuhan. 使到我们透过神的话语，我们能够得着能力。 Dan mari kita melihat dia terjadi di dalam kehidupan 而 kita. 且我们可以看到上帝的大能能够彰显在我们的生活里。 Saudara, ketika kita tidak takut melangkah dan berbuat sesuatu, 当我们不惧怕，我们又行出一步的时候，我们不怕， maka ada kesempatan kita untuk berhasil. 那我们就有成功的机会。 Saudara, mungkin waktu kita melangkah kita bisa menemui kegagalan. 可能在我们做的时候，我们会面对失败， Tapi saudara, saya mau katakan, 但是我要告诉你， kalau saudara tidak pernah melangkah, sudah tidak pernah tahu apa namanya keberhasilan. 但是如果你从来没有踏出第一步，你永远不知道什么叫做成功。 Saudara, keberanian berbuat sesuatu sesuai dengan iman kita akan mendatangkan kemungkinan untuk berhasil dalam hidup 我们如 kita. 果凭着信心勇敢的踏出第一步，那我们就有可能能看到我们成功的时刻。 Mari kita berlakukan iman kita. 让我们的信心化成我们的行为。
Saudara, sambutlah tahun baru dengan penuh keyakinan. 让我们迎接新的一年是以我们最大的信心来迎接， Karena Tuhan telah merancangkan hal yang baik bagi 因 kita. 为上帝已经把好的意念赐给我们， Lakukan segala sesuatu di dalam Tuhan. 让你在所做的一切事上，你都在主里而做。 Belajarlah dari pengalaman yang lalu 透过过去的经验，你学习一些功课， dan melangkah dengan imanmu. 而以你的信心踏出你的第一步。 Maka kita akan melihat janji-janji Tuhan digenapi dalam hidup kita pada tahun yang baru ini. 那么我们就能够看到上帝在我们生活的应许，在新的一年会一件一件的实现。 Sebagai orang Kristen, pada tahun yang baru ini saya ingin kita melakukan beberapa hal. 身为基督徒，在新的一年里，我邀请大家，我们来做这几样事情。 Mari kita yang pertama berdoa kepada Tuhan untuk meminta hikmat daripadanya. 第一，我们就是要祷告，求上帝赐给我们智慧， Untuk bisa melihat apakah ada yang Allah mau kita lakukan di tahun yang 让 baru 我 ini. 们有智慧可以看到上帝要我们在新的一年里，我们要做什么事。 Yang kedua, berdoalah untuk hikmat agar kita mengetahui bagaimana menggenapi tujuan yang sudah Allah berikan kepada kita. 第二，我们就是要以我们的信心祷告，让上帝让我们有智慧看到上帝在我们生活中所定的计划，我们要如何去实现。 Yang ketiga, mari Pisan. kita mengandalkan pada kekuatan Tuhan untuk membantu kita. 就是我们要依靠上帝的能力来帮助我们。 Yang keempat, carilah teman di mana kita bisa men-sharingkan apa yang sudah Tuhan berikan kepada kita, tujuannya, dan teman kita akan menolong dan mendorong kita untuk bisa melakukannya. 第四就是找我们一些同工朋友，让上帝在我们生活中所计划的，我们透过我们的朋友来帮助我们来实现。 Yang kelima, jangan putus asa dengan kegagalan yang mungkin saja kita alami. 第五，如果我们面对失败，我们不要沮丧， Biarlah kegagalan itu justru menjadi motivasi bagi kita untuk melangkah lebih maju. 让这些失败能够成为我们的机动力，让我们能够更有力的向前进。 Karena selama kita masih berusaha, kita belum gagal. 因为如果我们还有能力来奋斗，那就表示我们还没有失败。 Yang keenam, janganlah menjadi sombong atau bermegah diri. 第六，那我们就是不可以骄傲、自我为大。 Berikanlah 自以为大。 kemuliaan kepada Allah. 你要把一些荣耀归给上帝， Serahkan seluruh hidupmu kepadanya. 你把你一生一世交托给上帝， Percayalah 你 kepadanya. 信靠他， Tuhan akan bertindak. 上帝将会为你而做。 Dia akan menyertaimu sepanjang tahun ini. 上帝会一整年里随着你。 Dan rancangan damai sejahteranya akan hadir dalam 那 hidup. 么，上帝所预备的平安将会随着你。 Mari kita berdoa. 让我们一起祷告。 Tuhan, saya mau memuliakan Engkau di tahun yang baru ini. 主啊，在这新的一年里，我要荣耀你。 Nyatakanlah apa yang Engkau mau aku lakukan untuk memuliakan-Mu. 求你指引我，让我能够做一切事来荣耀你的名。 Biarlah hidupku di tahun yang baru ini menyenangkan Tuhan dan membuat Tuhan tersenyum. 让我在新的一年里所作所为蒙你的喜悦，使上帝你欢心。 Aku menyerahkan hidupku ke dalam tangan-Mu. 我要把我的一生交在你的手中。 Berilah aku hikmat dan kekuatan untuk menjalani hidupku sesuai dengan rencana-Mu Tuhan. 求你赐给我智慧和能力，让我能够在我生命中，实行你在我生命中所定的计划。 Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. 我们是奉靠主耶稣基督的名祷告， Amin. 阿门。 Saudara, setelah saudara dengar khotbah ini, saya ingin saudara bersama dengan keluarga hari ini membaca Mazmur 23 bersama-sama. 弟兄姐妹，听完这一篇道以后，
我邀请大家，我们今年的第一天，你们回家在家里跟你的家人一起读诗篇23篇。 untuk meneguhkan janji Tuhan bahwa rancangan damai sejahtera yang Dia siapkan untuk kita sepanjang tahun 来 ini. 肯定上帝在我们生命中所预备的平安喜乐，已经随着我们了。 Karena Dia adalah gembala kita 因 yang 为上 baik. 帝是我们的牧者。 Ya, bersama dengan keluarga di rumah kita bersama-sama membaca Mazmur 23. 跟你的家人、父母、孩子一起读诗篇23篇。 Tuhan berkati kita 上 semuanya. 帝赐福大家， Selamat tahun baru. 新年蒙恩， Tuhan berkati. 上帝赐福你。 Kita akan bersama-sama mengikrarkan pengakuan iman rasuli. Aku percaya kepada Allah, Bapa yang Maha Kuasa, Khalik langit dan bumi, dan kepada Yesus Kristus, anaknya yang tunggal Tuhan kita, yang dikandung daripada Roh Kudus, lahir dari anak darah Maria, yang menderita sengsara di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, mati dan dikuburkan, turun ke dalam kerajaan maut, dan pada hari yang ketiga bangkit pula dari antara orang mati, naik ke surga, duduk di sebelah kanan Allah, Bapa yang Maha Kuasa, dan dari sana Ia akan datang untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya kepada Roh Kudus, gereja yang kudus dan am, persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan tubuh, dan hidup yang kekal. Amin. So sekalian kita akan mengakhiri ibadah kita dan menerima berkat dari Tuhan. Mari sebelumnya kita masuk di dalam doa sebelum kita menerima berkat dari Tuhan melalui hamba-Nya. Bapa, kami bersyukur Engkau sudah menyertai kami melewati tahun 2020. Di tengah masa pandemi yang melanda seluruh dunia termasuk Indonesia ini. Kami juga mengalami dampaknya. Ada kesulitan, ada masalah, dan ada berbagai tantangan-tantangan yang kami hadapi. Tetapi kami bersyukur ya Tuhan, Engkau tetap menyertai, memimpin kehidupan kami. Di tengah kesulitan-kesulitan, kasih-Mu tidak pernah berubah. Kiranya juga kami ingin menyerahkan perjalanan hidup kami di tahun 2021 ini. Sertai dan pimpin ya Tuhan. Di masa-masa yang sulit, masa-masa yang menyenangkan, kami boleh tetap ingat bahwa Tuhan beserta kami. Dan kiranya hidup kami boleh menjadi hidup yang semakin berkenan di hadapan Tuhan. Iman kami boleh semakin hari semakin bertumbuh. Apa yang menjadi kehendak Tuhan di dalam kehidupan kami boleh menjalankannya dengan sungguh-sungguh. Sehingga hidup kami dari tahun ke tahun boleh semakin memuliakan akan Tuhan dan menyenangkan akan Tuhan. Kiranya ya Tuhan, berkat dan pimpinan-Mu boleh menyertai kami semua. So sekalian yang terkasih, marilah kita mengarahkan hati dan pikiran kita kepada Tuhan dan menerima berkat dari Tuhan melalui hamba-Nya. Kiranya kasih daripada Allah Bapa, kasih daripada Tuhan kita Yesus Kristus, penyertaan dan pimpinan Roh Kudus menyertai perjalanan hidupmu di tahun 2021. Sehingga engkau dipimpin dan disertai untuk menjalankan apa yang menjadi kehendak Tuhan dalam hidupmu. Memuliakannya, mengagungkannya senantiasa dari hari ini dan sepanjang tahun 2021 dan sampai selama-lamanya. Amin. Bapa, terima kasih. Bapa, terima kasih. Bapa di dalam surga, puji terima kasih.
Amin. Kita mengambil waktu teduh sejenak di hadapan Tuhan, ibadah kita selesai. Sekalian segenap hamba Tuhan dan majelis mengucapkan selamat tahun baru, selamat memasuki tahun 2021. Kiranya kita boleh bersama-sama menjalankan visi gereja kita, yaitu membawa orang kepada Kristus, bertumbuh serupa Kristus dan menjadi berkat dalam gereja dan masyarakat. Dan sekalian di awal Januari ini pembacaan Alkitab kita masuk ke pembacaan di kitab Kejadian. Kiranya kita boleh menyediakan waktu untuk membacanya dengan setia. Selama beberapa bulan ke depan kita akan membaca kitab Kejadian dan tema-tema khotbah yang disampaikan akan diambil dari bagian-bagian di kitab Kejadian. Kiranya kita boleh membaca firman Tuhan lebih setia lagi dan juga kita beribadah lebih setia lagi. Sekalian kita juga diberikan kesempatan yang indah di awal tahun kita boleh memberikan persembahan sulung. Kiranya sekalian bisa memberikannya melalui transfer ke gereja atau melalui QR code yang ada di layar LCD. Saudara sekalian bisa memberikan persembahan awal tahun sebagai ucapan syukur saudara sekalian kepada Tuhan. Dan juga sekalian pada tanggal 3 Januari di awal Januari minggu pertama kita ada persembahan, kita ada perjamuan kudus. Kiranya saudara sekalian boleh mempersiapkan diri dan juga saudara sekalian diberikan kesempatan untuk memberikan persembahan perpuluhan, persembahan misi dan persembahan ucapan syukur. Kiranya saudara sekalian pengumuman sampai di sini kita di tahun 2021 ini semakin setia dan semakin bertumbuh mengikuti Tuhan. Amin.